Alors, qu'est-ce que vous avez envie de faire demain? Faire du shopping. Si tu veux t'habiller de feuilles et d'écorce, il y a tout ce qu'il faut dans la forêt. Moi, ça me plairait bien d'aller explorer la forêt. Il paraît qu'il y a plein d'animaux étranges. Toi, tu vas aller à l'aventure. Merci. On peut de temps envoyer des cartes postales? Oui, les jeunes filles bien élevées sont censées envoyer des cartes postales à leurs parents pendant leurs vacances. Elle a raison, Musa. Tu as pensé à envoyer une carte à ton père? Je ne lui en ai jamais envoyé une, mais je veux bien essayer. Tu es contente, Thune? Oui, tu prends une bonne décision. Et pourquoi ne pas lui envoyer une carte magique? Ce n'est pas possible. La magie n'a pas cours en terre sauvage, t'as oublié? Ah, c'est vrai. Mais je n'arrive pas à m'y habituer. Eh bien, il est grand temps que vous appreniez à vivre en ne comptant que sur votre esprit et vos muscles. La situation n'est pas désespérée. Rappelez-vous quand j'ai eu mon Charmix? Ouais. Et on a toute la possibilité d'en avoir un, pas vrai? Si on peut faire quelque chose pour vous aider à les obtenir, faites appel à nous. Ils peuvent s'avérer très utiles contre Lord Darkar une fois qu'on sera de retour à Alfea.